Kralj lavova, dan bez Pumbe. Oblizao se Timon. Vrijeme je za doručak. Dođite tatici, bubice slatke. Timon je podučavao Simbu kako da se dočepa teško dohvatljivih kukaca iz džungle. Šteta što će Pumba propustiti ovakvu zabavu, primijeti Simba dok je jurišao na sočan plijen. Nisam ga vidio još od zore, odgovori Timon. Eno jedne dobre, gledaj i uči Simba. Timon čučne iza trulog panja prepuna kukaca. Baš kad se spremao za napad, Pumba izroni iz krošnje, pomahnitalo se njišući na lijani, pa tresne ravno na svog prijatelja, spljoštivši ga kao palačinku. Ups, oprosti Timone, reče Pumba ustajući. Oprosti, zadere se Timon. Ovo je već 20. put ovog tjedna da si me prignječio. Ali nije bilo namjerno, pokunji se Pumba. Ti nikad ništa ne radiš namjerno, odvrti Timon. Ti si prirodna katastrofa. Ne bi uspio uhvatiti kukca ni da ti uleti u usta. Nije istina, pobuni se Pumba, oči prepunih suza. Gledaj, dokazat ću ti. Šeprtljava bradavičasta svinja izvije se da zgrabi sočnog kukca, pa završi glavom u blatnoj lokvi. Blato poprska iz Simbu i Timona. Sad je bilo dosta, poviče Timon. Stavljam točku na ove katastrofe. Pumba je bio shrvan. Hoćete reći da sam i ja katastrofa? Upita on Simbu. Pa, moraš priznati da ponekad činiš prilično katastrofalne stvari, odgovori lav. Pumba obori glavu. U pravu si, reče. Nitko se ne želi družiti sa mnom. Svima će biti bolje ako jednostavno odem. To rekavši, Pumba polako odluta džunglom. Upravo tada oblaci se zgusnuše, a nebo zapara munja. Stani malo, reče Simba. Ne možemo ga pustiti da ode. Međutim, Timon se nije ni okrenuo dok je njegov prijatelj odlazio. Grdno se vara ako misli da ću ga moliti neka ostane, reče. Vjeruj mi Simba, vratit će se taj do ručka. Dok je kiša ljevala, Simba nije bio toliko siguran u te riječi. Oluja je došla i prošla, a onda je došlo vrijeme ručku. Ali od Pumbe nije bilo ni traga. Simba se počeo brinuti. Mladi lav pogleda u smjeru u kojem je Pumba otišao. Nismo trebali biti tako strogi prema njemu, reče. Pitam se je li sve u redu. Ništa mu ne nedostaje, odbrusi Timon, kojega je još uvijek sve boljelo od jutrošnje nezgode. Uostalom, on je nas napustio, sjećaš li se? Paf, nestao. Za mene je on prošlost. Pumba, tko je to? Nikad čuo za njega. Simba uzdahne. Prestani kukati, nastavi Timon. Samo razmisli, sada možemo raditi što nas volja. Bez brige da će nas netko srušiti, ukaljati blatom ili pregaziti. Uživajmo u tome. Timon veselo prođe, a Simba krene za njim. Najprije su dvojica prijatelja jurcala za supovima. Zatim su se prskali u rijeci. Čak su se pokušali igrati i među lijanama. Međutim, ništa im nije bilo zabavno. Timon uzdahne od dosade dok je sunce tonulo za obzorom. Morao je sebi priznati da je moguće da mu Pumba ipak malčice nedostaje. Kad su završili večeru, Simba i Timon već su bili pomalo čangrizavi. Ništa što su radili toga dana nije im donijelo naročitu radost. Osim toga, bližilo se vrijeme spavanja, a njegovog prijatelja još uvijek nije bilo. Sigurno postoji nešto čime bismo se zabavili, reče Simba. Što bi ti radio? Smrknuto upita Timon. Ne znam, odvrati Simba. Što bi ti radio? Rasprava se nastavila, ali rješenja nije bilo na vidiku. Potrajalo bi još tko zna koliko da ih iznenada ne prekine šuškanje iz smjera rijeke. Timone, Simba, pogledajte što sam pronašao. Tres! Pumba se spotakne i izleti iz džungle srušivši Timona i Simbu. Kukci koje je bio sakupio za svoje prijatelje razletjeli su se na sve strane. Vratio sam se, reče rokčući. Vidimo, javi se Timon, negdje ispod bradavičaste svinje. Posramljen, Pumba se uspravi i suoči sa svojim prijateljima. Vratio sam se da vam pokažem sve one kukce koje sam vam donio, objasni. Ali sve je ispalo naopako. Ja sam najgori prijatelj na svijetu. Stani malo, reče Timon. To jednostavno nije istina. Ti si divan prijatelj i nedostajao si nam, doda Simba. Nedostajale su nam čak i tvoje katastrofe.
Pumba zastane pa se okrene k svojim prijateljima pun nade. Izgleda da smo navikli da nas gaze, ruše i gnječe, reče Timon smijući se. Danas nam nije bilo zabavno bez tebe, uzvikne Simba. Ti si naša omiljena katastrofa. Pumba pojuri prema njima, usput nehotice sruši Timona i nagazi Simbi na šapu. Ovoga puta njegovi se prijatelji nisu bunili. Dok se sklupčano spremao zaspati, Simba se već radovao sutrašnjim pustolovinama sa svojim najboljim prijateljem.